Нарты хъӕуы тагъд рӕстӕг социалон-культурон программӕйы фӕрцы байгом уыдзӕн культурӕйы ног хӕдзар. Уыцы федералон программӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕрджытӕн фӕзындзӕн хиирхӕфсӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынат дӕр. Уыимӕ ма базилдзысты ноджы ӕндӕр ахсджиаг социалон объекттӕм. Уый дын спортивон фӕз, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иудзырдӕй, алцӕмӕ дӕр лӕмбынӕг цӕстдард. Суанг ма электрон тыхы телтӕ дӕр раивдзысты. Ныридӕгӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ӕмӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ сӕ федта йӕхӕдӕг. Аныхас кодта бӕрнон кусджытимӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджытимӕ. Ныр сӕ уавӕр куыд аивдзӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Нарты хъӕу цӕуынц бындурон ивддзинӕдтӕ. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ уым сӕ куыст кӕнын райдайдзысты ӕрӕджы цалцӕггӕнинаг цы бӕстыхӕйттӕ уыдысты, уыдон. Социалон-культурон программӕйы фӕрцы тагъд Нарты хъӕу байгом уыдзӕн ног культурӕйы хӕдзар. Уыцы федералон программӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕрджытӕн фӕзындзӕн хиирхӕфсӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынат. Культурӕйы галуан сӕвӕрдтам федеральный программӕ, ис программӕ развитие культуры и туризма, уымӕй федеральный программӕ сӕвӕрдтам. Ме уыцы программӕмӕ гӕсгӕ цалцӕггонд ӕрцӕудзӕни, те уӕхӕдӕг федтат. Хсай дыккӕгӕм, хсай ӕртыккӕгӕм аз арӕзт уыди мӕ Ерматы никуы уыди афтӕ ремонтгонд. Тебиаты Жанна Нартыхъӕуы культурӕйы артдзӕсты бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй уый тынг тыхсти, ахӕм ӕвзӕр уавӕрты йӕ къордимӕ куыд кусдзысты, ууыл. Фарн бирӕ, фӕлӕ ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд ну, бӕллиццаг уавӕр нӕ уыди. Ӕмӕ уӕд чидӕртӕ нын ӕххуыс кодтой, ӕмӕ йын йӕ пъолтӕ аивтой, стӕй фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн уӕддӕр уавӕртӕ куы вӕййы, уӕд кусынмӕ дӕр зӕрдӕрайгӕйӕ дӕр фӕцӕуы. Уымӕн ӕмӕ сӕрдыгон ма хъарм нӕ, фӕлӕ зымӕгон дзы ӕппындӕр бацӕуӕн дӕр нӕ уыди фыруазалӕй. Ӕмӕ-иу куы скъолайы уыдыстӕм, куы-иу уӕртӕ администрацийы залы дӕр уыдыстӕм, афтӕ дӕр-иу уыди, уым дӕр-иу кафыдысты сывӕллӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ дзы уазалӕй бацӕуӕн нӕ уыди. Социалон-культурон фӕрӕзты фӕрцы ныртӕккӕ Нарты хъӕу архайынц спортивон фӕлладуадзӕн бынӕттӕ саразыныл дӕр. Уымӕй уӕлдай хъӕуы тагъд рӕстӕг фӕзындзӕн рӕвдауӕндон дӕр. Нӕ садикы сӕрӕн нын радих кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ йӕ нӕхи хъаруйӕ та баивдзыстӕм. Мӕнӕ зӕхкусӕг чи у, уыдонӕн загътам ӕмӕ загътой, фӕкӕсдзыстӕм ӕм ӕмӕ уыцы куыст дӕр ӕцӕгӕн ног къуырийӕ райдайдзыстӕм кӕнын. Тагъд рӕстӕджы дзы цы спортивон фӕз фӕзындзӕн, уый та дӕтдзӕн дзуапп нырыккон домӕнтӕн. Сараздзысты йӕ уынджы, уыдзӕн дзы алыхуызон ӕнӕниздзинад фидар кӕныны кусӕнгӕрзтӕ. Хъӕуы мӕнӕ фӕстаг дыууӕ азы ивдзинӕдтӕ цӕуы, бӕрӕгыл у. Мӕнӕ фӕндӕгтӕ арӕзт цӕуынц. Мӕнӕ скъоламӕ дӕр базылдысты. Мӕнӕ клуб уӕхӕдӕг уынут. Зӕгъӕн, афтӕ ме ногӕй аразынц. Ахӕм лӕппутӕ нӕм ис, чи фӕкӕсдзӕнис ацы арӕзтӕдтӕм, йӕ цӕст чи фӕдардзӕн, ӕхцайӕ дӕр чи фӕкӕсдзӕн, ахӕмтӕ нӕм дзӕвгар ис хъӕуы мидӕг. Фӕндыди нӕ фылдӕр куы аиккой, уый, фӕлӕ уал нӕм абон исчи фӕкӕса, уый дӕр. Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Колыты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, чысыл рӕстӕгмӕ баивдзысты зӕронд телтӕ дӕр. Фидӕнмӕ хъӕуы скъола дӕр бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн. Къутӕрты Айдӕ Цорыты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.